Абон 12 сахатӕй уӕзласӕн машинӕтӕн Дзӕуджыхъӕуы Ларс фӕндаджы хайыл Уӕрӕсейы рацӕуыны бар нӕй. Ахӕм тӕрхон рахастой, Гуырдзыйы ӕрдзон уавӕртӕ кӕй февзӕр сты, уый фӕдыл, стӕй Гуырдзыйы ӕмарӕн пъӕлицӕйы уынаффӕмӕ гӕсгӕ. Фӕндаг ӕхгӕд уыдзӕн, цалынмӕ хицӕн уынаффӕ нӕ рахӕссой, уӕдмӕ. Уӕрӕсейы ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады сӕйраг управленийы тыхтӕ ӕмӕ мадзӕлттӕ, стӕй горӕты ӕмӕ районы аварион службӕтӕ цӕттӕ сты цыфӕнды ӕвирхъау цаумӕ дӕр. Биджелты Бертӕ, мобилон хабӕрттӕ, Ирыстон ТВ.